Kāti e te iwi, ahakoa i puta te ihu o te pire mate whakaahuru i tana pānuitanga tuarua i te whare pāremata inapō, hei tā ngā kaitōrangapū o ngā taha e rua o tēnei take, kātahi anō te pakanga kia tīmata noa. Hei te mutunga o te marama o Hongongoi, Honohonoī rānei, ana ka ū te pire nei ki mua i te aroaro o tētahi o ngā kōmiti whiriwhiri o te whare pāremata. Hei aha, hei wānanga mā reira. Look, I've always been confident that we can make it, and getting a few more votes than expected certainly helps my confidence, but it's going to be a huge amount of work, and then potentially a referendum campaign as well. Ko ētahi o ngā whakatikatikatanga ki te pire nei, ko te mate whakaahuru hei kōwhiringa mā te hunga tuamatangi, hunga e mate haere ana anake, e kore e noho hei kōwhiringa mā te hunga e rongo ana i te mamae kino, engari kāore e mate haere ana.